Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na msango babe dongolasu o dina la tete muna na mudi musangi. O nyola jowela su la bonu bwa wenge di mala olanga o leta la boso Paulo atiledinɔ bato ba Korinto. Bepasi be lunde dôme na beba mwemba mu lunde mwalalu na mɔ nde biyana di malanga mɔ́ esɛlɛ bisɔ dilɔŋgɛ mwěŋge bebwéya be ɓá na mwáɓá na lɔmbi ɔ já na mbá e byámu e mapɔ. Ɔ já na mbá e byámu e mapɔ mwítitimu kudumanɛ wuma bongwanedi bamabɔlɛ wala wanusima wɔlɛ waja namba ọja namba we initongome mwaye mwawa se mubendia sumwe bongo nandu tu owuma yese a Yesu mwenen mwamwaja namba ọja namba na kwanwa asango otitite njasonumongwane ndendeleji ta emasonjise matangamam a Yesu ja namba. Aleluya. Korinto nya boso bepasi dôme na beba mwemba mwalalu na mo otene neti la bena binio pulise mabeya ma asam nde na mapula liele binio ngeya ni peti. Amen. Paulo muuta loba aliele tobotobo bebukedi baloba omonya betemedi balunge. Oninkana atande moasi ngeda Kristo nde atapa be na ngenya nyese atimba o mulon mwa Kristo. Asita tom-tom moto bausa no jongele na ausa wana be o nge ya Kristo. Ombusa solola ope abudi bolo na iwiye nyainyena yete na wenge o nyola malema penya jena diwele osongele inkala ti yese ke anongi dongo ten onin mbadi to nine. Ebanjana ebe kalata Marko ebe kalata Lukas ban babane batande ndenge mao. Kalata bebolo ba mlolo mape nyena Lukas eno mtiledi nyende nyamo nuta olondo na mo. Na mo disolo o jitala maleta me o malema penya atidi oten lamboka dom na malalu. Kapoka nje atidi no sodin. Weni amakwalisa neno bato ba Korinto. Onyola na alangi babɔ ka babena bena bawɛlɛ jesɛlɛ baamɔ mɛnɛ ó ŋgeá kúmba tɔ ó ŋgeá bodímbéá. Alangi babɔ ka babena áŋgámɛ́nɔ́ ɓola man momɛlɛ mɛ́sɛ̄. Onyola mabeya má mudi, Papa lóba á masíbeyanɔ́ túmba láō ná dí wɛlɛ ó longwa ɓɛlɛ na njé ná e mawɛ́na mɔ́. Ó ɓêm ɓeɓoló, we nó wɛlɛ́ ɓɛ́nɛ tên ɓɔ́ lisɛ lá mabóa, kapɔ́ ka njé lóndisɛ lá ɓetáísédí na mánɛ́ na mánɛ́. A ɓɔ́lɛ́nɔ̄ ó láŋgwa njé ná yéka mabeya má mudi, a bísɛ pɛ́ ná jabeya tɛ́ lé ndé ónyólá ɓwǎm̀ ɓwá nyóla Kristo níka e ndé ónyólá ɓwǎm̀ ɓwá mwemba tɔ mɔɔ́ a í makusánɛ́ Yehova janeya ónyólá ɓwǎm̀ ɓwáō ɓwá mɔ́mɛ́nɛ́. Tɔ na níka í mapɔyɛnɔ́ bisɔ́ jǐta ná dikusí tɛ́ jɔ́ŋgɛ́lɛ́ ndé ná bisɔ́ ndé já ɓaɓɛ́nedi. Papá lóba a ɓodí tɛ́ bisɔ́ talɛ́nti kɛ́ e ndé nɔŋgɔ bisɔ́ ka ɓewá ónyólá lóndisɛ lá talɛ́nta áō ó tétena mwembá mwáō. Dí ɓɛ́sɔ̄ epɛnyɛ́, epɛnyɛ́ pɛ́ ndé nɔ́ lɔ́ndɔ bisɔ́ na dí bíe níka yɛkɛ itɛ́ŋgɛ́. Toŋgoya na dí jǐta lá talɛ́nti pɛ́ ndé á wɛdínɔ́ ó tésɛ bisɔ́ búpísanɛ ɓeɓoló ɓéná á méŋganɛnɔ́ bisɔ́. Ka dimɛnɛ é maɓotéá ndé na ɓeɓoló ɓá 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 mlólomá ɓéná ɓá ɓéláɓɛ́ ó wāna mwɛndi mwá sáŋgó ka póndá ɓekusédí ɓá kusínɔ̄ mɔ́. Ndé ó mbásanedí mwá ɓá mulólómá a tɛ́sɛ́ ɓeloŋgi ɓé pɛ́pɛ̄ ka ɓatɔpedi ɓá mudí, a tɛ́sɛ́ ɓá ɓéná ɓá malóndɛɛ́ ɓediŋgɛ na ɓá ɓéná ɓá maɓɔ́lisɛɛ́ nyay nyéná lambo na lambo tɛ́ dí maɓolanɛɛ́ dí tití ónyólá kúmba tɔ edú ɓá núnyéná nú maɓolɛɛ́ ndé ónyólá ɓwǎm̀ ɓwá ɓá ɓéná ɓá makasɛɛ́ ndé na edúɓá mɔ́ Yehova lóɓa. Ó díjǎndá ndé alá binɔ́ bisɔ́ ó mú mwembá mwalálo na mɔɔ́ ná dí púlisɛ mabeya má asâm. Mabeya má asâm mé ndé yɛkɛ tɛ́ŋgɛ́ má mená mé mwěnyá ó nyóla mwembá mwásū búka mínɛ́ mí pɛ́pɛ̄ tɔ sɔ́ mé mwěnyá ó ní póndá toɓotoɓo. Na ɓwá ndé nyɔ́ŋgí ó súeya ó mabeya má ɓǎ méná mé mwěnyá ná kwále ná ó midio mɛ́sɛ̄. Jabi a lá ɓosó lé ndé dí nlá bíya lá léɛ lé yala lóɓa. Dí njabeya dí mapúlá ó tétena mwembá póndá yɛ́sɛ̄. Dí mapúla ó mambóa másū póndá yɛ́sɛ̄. Dí mapúla ónyólá loŋgɛ́ lásū póndá yɛ́sɛ̄. Yésɔ́ tɛ́ ná dí njabeya dí mapúla dí púlisɛ mɔ́. Kapɔ́ kanjí Kristo á tánɔ́ á kwálá ná díkánɛ sáŋgó á mǒndá ná á lómi ɓaɓoledi. Díkánɛ Yehova na á ɓole ná dí wɛlɛ óɓɛ́ ɓá ɓaɓoledi ónyólá mambo méná á máɓwánɔ́ nyɔ́ŋgí ó mwembá mwáō. Ó mbásanedí mwá ɓelédí, ó ɓɛ̂n ɓetɔpédí ɓá mudí ɓéná mɔ́ ɓé ndé mbómbo na ɓebísédí, mambo méná má malɛ́ pɔ́, njé ná tetá méŋganɔ́ bisɔ́, ná dí wɛlɛ samba njé yé ɓoɓé, ná dí tiŋgamɛ ó njé ná yé ɓwǎm̀. Ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ. Jená ndé dí wɛlɛ́ ó púlisɛ man mabeya. Yé tɛ́ ná di wɛ dí sibisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, ndé ja púlisɛ́ pɛ́ ndé mɔ́ mbásanedí mwá mɔ́ tetɛ́. A kwá disɔ́ tɛ́ níka, é mapúlá ná Kristɛn tɛ́ é wéme ó iyɔ́ ó wɛlɛ nyuŋgumɛ longɛ láō lá mɔ́mɛ́nɛ́ na sɔ̂ntanɛ njé ná yé mɔ́ musɛ̂ŋ ó ní ponda tobotobo. Ndé ná dí bí e kata malɔŋgɛ́ másu má bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́, di sɔ́lisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó malɔŋgɛ́ má ndáɓo ásu nyá mbia, di bí e pɛ́ kata ndáɓo ásu nyá mbia ná dí sɔ́lisɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ó longɛ lá mwembá dí māsɔɓɛnɔ́. Ndé a ɓona tetɛ́ na ɓona yeyɛ, tɔnɔ níka ŋgɔ̌ á ŋgínya é māwúŋgeanɔ́ di sésɛ́lɛ́ tǒmtǒm na lambo tɔ diwɔ́ léke bisɔ́ ó seŋga munyɛŋgɛ mwá seŋganɛ lá Yehóva. Miséá má póndá, midyomo mí matómba ndé mɔ́ tetɛ́ a meŋgánɛ́ mɔ̌tɛ́ ná á ɓɛ́ eláŋgísá ná ɓwǎm̀ yá dúɓɛ. Ó díjǎndá, á wá nyándolo, nú ɓɔ́lɛ́ ó bíá ná o weká ɓɛtɛ́, í e ndé ná ó wɛlɛ ɓɛ́ elóŋgísánɛ́ ó diá lá tetɛ́, bíá pɛ́ kánɛ mɔ́ ná ó ɓole njé tɛ́ŋgɛ́n ó tétena mulɔ́ŋ mwáō. O kánɛ mɔ́ na iwíyɛ́, o kánɛ mɔ́ na musaŋgo, o kánɛ mɔ́ na dipitá. Ó púlisɛ maɓea má sám ónyólá edúɓá díná lá Kristo ó mwembá mwáō. Mɔ́mɛ́nɛ́ á namsɛ eyalá áō. Tatan ó díná lá tetɛ́, múna na mudímusaŋgi. Amen. Yehova alóba na maɓolá wa masóma nyóla e wɛyá longɛ. Na maɓolá wa masóma tetɛ́ ó nyóla ɓôn mbúnyá na yé na eyala ó ɓodínɔ̄ bisɔ́. Tata nsɔ́ wa sáŋgó, ka póndá kwála lá eyalá ŋgɔ̌, ɓolá bisɔ́ ná dí ɓɛ́ jáŋgwa ó bíá jemba njé é māpúlɛɛ́, bísɛ́ bisɔ́ njé ná é māpúlɛɛ́. Ndé ó léyɛ pɛ́ bisɔ́, ó ɓákɛ bisɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ na owá ná dí ɓɛ́ ndé ɓelóŋgísán ó diá lɔ́ŋgɔ̄ ónyólá lóndɛ lá njé ná wǎ ó nɔŋgínɔ́ ŋgaɓa ná o malóndɛ é ɓɛ́ mambóa másū, é ɓɛ́ ó mwembá mɔ́ŋgɔ̄, é ɓɛ́ ó mundi mwásū ó díná lá Yésu Kristo. Tetɛ́ na lóɓa lá ndedí na masɔ́smɛ́ owá ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué. A ɓéá ɓaɓɔ́ ná ɓá sɔ́lɛ ó mulemulem mú esua ndé búkana níka, o tútɛlɛ ɓaɓɔ́ ó bíá jemba njé ná ɓá ɓɛ̂nnɔ́ ka muúná ndé ná ɓá lóndɛ́ pɛtɛ mɔ́ ɓá wɛlɛ́ kúsanɛ owá bowɛ̌n ó kakânɔ́ ɓá ɓéná ɓá matiŋgamɛɛ́ ó díná lá Yésu Kristo. Ó tétena mandáɓo másū má mbia, óŋgwanɛ́ pɛ́ ná mɔ̌tɛ́ á wɛlɛ jemba ɗoŋgo lá ŋgámɛ́ mbɛ́ láō ónyólá loŋgwɛlɛ lá mambóa méná má māɓélɛ́ owá dína. Na masɔ́smɛ́ owá, tetɛ́ ó nyóla mwembá mɔ́ŋgɔ̄. Mwéná mú máwóŋgwa-wóŋgwanɛɛ́ ka póndá mɔŋgɛlɛ má ɓato. Pɔsɛ́ á wa mɔ́mɛ́nɛ́ e bíndí, é másísɛɛ́ na owá ó jakwanɛ wá ónyólá njé yé mwěnyá ndé e māɓońsánɛ́ pɛ́ na mɔ́mɛ́nɛ́ ó wɛlɛ ɓola dí ɗoŋgo lá mwěnyá ó díná lá Yésu Kristo. Ɔŋgɛ́lɛ́ bisɔ́ póndá ɛ́sɛ̄ ná di makusánɛ́ ndé owá maɓea ónyólá edúɓá díná lá múnáŋgɔ sɛ́ tɔ nyólá edúɓá ásū ndé na ónyólá ɓwǎm̀ ɓwá ɓá ɓená ɓá māsɔɓɛɛ́ ó mwembá mɔ́ŋgɔ̄. Yá, á wá nyá ndedí na nyándolo. Yá, ó síseye ɓɛɓɛ na bisɔ́. Yá, ó ɓɛ́ bisɔ́ mndéŋgé na dí wɛlɛ ó panya na pányísɛ epólósá ŋgɔ́ á wúma ó Kristo Yesu nyá ɓosaŋgi. Ɓamɔ́mɛ́nɛ́ namsɛ́ lambo tɛ́ namsɛ́ ɓôn mbúnyá wésɛlɛ ná wíndá mɔ́ny é télamɛ ndé na bisɔ́ pɛ́ dí wɛlɛ ɓɛ́ njé ná dí ɓélá ɓɛnɔ́ ó ɓɛ́ toŋgwɛ na ɓeɓélédí ɓá yéna eyala ó díná lá Yésu Kristo saŋgó. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ Yehóva á ɓolɛ binyɔ́ muléma mwá muká. Ná lówɛlɛ tɔ ŋgweyana mɔ́ ó bíya njé e mapúlɛɛ́ ó mbóa ányū tɔ ó mwembá mwáō ndé na lúɓɛ́ elóŋgísán ó lóndisɛ njé ná á wɛdínɔ́ léɛ binyɔ́ ó dina lá Yésu Kristo. Amen.